Pensez seulement qu'à la tête à manger les boire. Pensez à travers l'écoute. J'écoute de la parole. Après, si ma moyoka, ni négocier là-bas, Bible va être, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Et si les fils vous affranchit, vous serez réellement libre. Il n'y a pas la liberté en dehors de Jésus. En Jésus, il y a la liberté. Quelles que soient les grandeurs des choses, quelles que soient les réalités, si tu t'attaches avec le Seigneur, Dieu va changer ta vie. Il va changer ta vie. Mais tu devais écouter et garder la parole de la prophétie. La Bible déclare dans le livre de Josué chapitre 1, 8. Il est dans Josué. Maintenant, mon serviteur Moïse est mort. Alléluia. Toi, le serviteur de Moïse. Parce que Dieu avait appelé Josué le serviteur de Moïse. Après l'histoire des lèvres. Mais on dit que nous avons dit, nous avons dit, mais on dit non, et dans les lois dans la vie, et dans les lois si seulement écouter le Seigneur, il a dit le Seigneur le chat, attends pour ça, alléluia. Alors dit que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite le jour et nuit, c'est alors que tu auras du succès. Le succès ne se trouve pas dans la maison familiale, le succès ne se trouve pas dans le travail, le succès ne se trouve pas dans les quartiers, mais le succès se trouve dans la parole de l'Éternel. Lorsque tu t'attaches avec la parole te rendra fort, la parole va te délivrer, la parole va changer ta situation. Même si tu as été rejeté, la parole va te restaurer. Ce n'est pas pour rien que le Christ a donné cette avancée. Je ne vois la moyen du secret, c'est encore possible. C'est encore possible. Peu n'importe réalité. Tu devais comprendre. Quand on comprend de telles choses, prenez l'attitude des lèvres. Soit l'attitude de la peau. Et l'on connaît des pauvres salades. Pauvres salades, il y a des questions qui ma tâche n'est pas de continuer. Pauvres soiga, décision de retourner sous les clés de rocher. Et si on n'est pas marqué dans le rocher, pour vivre en décanios, là on est caché dans la pompe à sa tête. Je vais m'amener qu'on l'aime pas. À mon que ma casse n'est stylée. À mon que la force est bien. À dire que non, c'est un bon moment de replier. À vos sommes sous les clés de rocher. À vos gêner. Dans ma gêne, à vos colliers, à vos communs. Ma papa va dire qu'on est un bon corps. Dès va dire qu'on est un bon corps. Alléluia. Ma fille va dire qu'on est un bon corps. Et tant que va dire qu'on est, elle va ressembler à bébé. À combien à Sika. Wana sikoyo biloko nyonso bati kobotama moko malembe oloba mena bia oyebi pourquoi bakristo esengeli kweya parce que d'abord meki na ye eza monoko wana monoko efingaka monoko etiolaka monoko esotaka songisoki c'est-à-dire esengeli eloko kati na moto un avant de tuer okotaka biloko wana te. Alléluia. Pourquoi bakristo esengeli elongwa parce que marche ne Seigneur peut changer. Et Seigneur m'a saqué quoi ya? Ce qui n'a pas saqué la yo et mon livre quoi était. C'est-à-dire qu'on tape pour la malamouté. Là on va dire qu'on tape pour la tête. Mais le jour que tes griffes vont disparaître, c'est là que tu prendras la bonne marche. Alléluia. Alléluia. Pourquoi depuis? Parce que j'ai aimé avancer. À voler bien. Les aides dans la monique. Le pays. Il y a ce qui est motif. Et a changé le langage à Koloba. Et puis, Mansa qui m'a dit, chaque façon autant pour échanger. Allez, ma papa peut dire, ça dit, un que quoi y est, qui a zongué ma casse naïe. Ce qu'on m'a dit, vous voulez, c'est un bientôt comme exemple, 100 mètres. Un que quoi qui est au-delà de 100 mètres. On m'attend plus loin. Et tant ma zone visage n'a pas trouvé, alors dans la maille, sur la quoi qui mise la maille, alors on a mis dans la serre maille. Alléluia. Lorsque tu comprends le Seigneur, tu marches et traverses sa volonté. Il n'y a pas que ça va au même niveau. Et quand on dit ce qu'on a l'ingaloba,
Et dans l'homme à la tête, na monoko elle la raté, na ba griffe na lui. Ce que mon activité pas à récupérer. Et puis et ça va nini et là comment que ceux qui savent et ceux qui savent nyama. Et ça va qui combat. Mon nyama moko tatalia pour dévorer combat. Mais et ce que lingali en combat. Et ça simple. À cause soit combat, à récupérer combat, à voler na e. Si na niveau c'est qu'il a volé. À louquer si ka libanga ezali, ni à lâcher combat. Dans le lâcher combat comme il y a Pansami et gagner combat. Alléluia. Ce qui est à comprendre que il a trouvé avec ses ennemis, il a trouvé avec un problème. On me prend la position que n'est que mon côté de côté de niveau là. Maintenant, elle est dans une position verticale. Et là, on n'est que mon côté à matin verticalement, c'est l'aigle. Et quand on va créer, ce n'est pas le problème de l'aigle, c'est le problème des enfants de Dieu qui comprend le Seigneur. Ceux qui comprennent les armées, quand il y a qui les connaît, ça va reprendre son position. À reprendre son position, on va chacun va mourir là. Oh, on va niveau mon côté. D'abord, on va monter mon côté. Ça va reprendre son position. Oh, on va monter mon côté. On va mourir là, on va mourir là. On va s'arrêter. Véritablement, il y a aucun débat pour vivre le premier ensemble. Et ton est revenu pour toi. Parce que le Seigneur est avec toi.